Min ti wi̱n ni ŋuan gɛy kɛ media ɛn ɣöö ran ki̱n ti ko̱ da̱ŋ diɔ̱k da̱ŋ ran kɛ thuk di rɛy nin ti 2023. I got you. Oh my God! Wow! Iri lɔŋ ko cikɛ dee thuk, but bikɛ thuk mi wi̱i̱ step mi ti mi wi̱i̱ kɔ go̱o̱r tin bä nyuɔth ti. Number one diɛn, nɛ ku ŋi̱ny ni gua̱a̱th in tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th in lɔcdɛ tekɛ thi̱n, ŋi̱ny ni nɛy tin guic kɛ video ni ku lɔ̱ŋ tekɛ wi̱c ŋu. Example nɛ kä tin la̱ny kɛ nath kɛ guic tin tekɛ 45 percentage kä nɛy tin guic kä my Facebook page kɛ ji̱ South Sudan. Rɛwdɛ kɛ ji̱ Ethiopia, diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ji̱ Uganda, ŋuandiɛn kɛ ji̱ Kenya. So ŋäcni gua̱a̱th in te nɛɛk wu tekɛ thi̱n. So mi te nɛɛk kɔn kä circle kɛl ɛn kɔn ji̱ nɛɛk kä ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p in la kɛn video ni kä, la kɛn video ni kä guic kɛ jɛn ɛ wän. Bi luäk kɛ bi ti̱ti̱ bikɛ guɔ̱ɔ̱r. Oh my God! Wow! Number one, ji̱ South Sudan, ji̱ Uganda, ji̱ Kenya, ji̱ Ethiopia, tekɛ kɛ thaani ti la kɛn ŋa la kär kɛ kɛ lɔ̱ŋ, kä tekɛ kɛ thaani ti la lɛr kɛ kɛ cuäŋ däär, tekɛ kɛ thaani ti la lɛr kɛ thiaŋ. Nɛy ti la kɛn kär ni kɛ thaak kɛl kɛ run nɔŋ jɛ la lunh kɛ kɛ media. Mi go̱r jɛ bi 300,000 view bikɛ complete in 28 days. Ku video kɛl la läthi ni kɛ thaak kɛl ni kɛ run nɔŋ ni kɛ kir nath. Kɛ kɛ kir nath wädiɛn kɛ media kɛ nhiam jɛn ji̱ ram nhiam diɛn ba video dɛ kɔn jek kɛ ci post ni kɛ run nɔŋ. Number two, ɛ thaak cäŋ daar. Thaak bärɔw kɛ cäŋ daar kɛ lunydiɛn jɔk gua̱th lɛn. Lɛn video mɔ rɛc kɛ thaak bärɔw kɛ cäŋ daar kɛ lunydiɛn jɔk. Thaak diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lɛn video rɛc kɛ thaak ɛn thaak bädäk. Kɛ gua̱thdan cikɛ luny jɔk lät la kɛn ɔ guic cäŋ kɛ video ni kä guic kɛ kɛ phone ni. So bi video di ba video nhiamdiɛn ɛn ba guic kɛ luny nath jɔk lät kɛ thiaŋ. Thaak naŋ diɔ̱k ti kɛ thaak naŋ diɔ̱k ti lät kɛ ji̱ Uganda, Kenya, Ethiopian, South Sudan. Important thing cɛ nɛ min kulɛ buɔ̱m mi go̱r yɛ bi complete. I'm sure bi complete. Go̱r kɛ jɛ bi video ni diɔ̱k wä kɛ video ni dhiec bikɛ post kɛ cäŋ kɛl. Video da̱ŋ diɔ̱k wä kɛ video da̱ŋ dhiec bikɛ post kɛ cäŋ kɛl. Okay, mi kɛ video da̱ŋ diɔ̱k bi cu guɔ̱r thaak ni kɔn thaak kɛl kɛ run nɔŋ, thaak kɛl kɛ cäŋ däär, thaak rɛw kɛ thiaŋ. Bikɛ cu guɔ̱r nɔnɔ mi kɛ luäŋ tɔ kɛ mi luäŋ ŋuan kɛn dhiec ɛ wä nhiam. Bi thaak ni ruet. Bi video kɛl jakä thaak ni ŋuan, video da̱ŋ jakä thaak ni ŋuan, kamdiɛn thaak ni ŋuan, thaak ni ŋuan. Bi video da̱ŋ dhiec diaal bikɛ lath rɛc kɛ cäŋ kɛl. Number three, cɛ nɛ mi cikɛ ku post nɔnɔ. Video ni ku jak ni kɛ ja cikɛn bi wä kä 2 minute. Jak ni kɛ ja bikɛ päk kä 15 second a wä kä 45 second. Ɛ 1 minute a cɛ cop. 15 second a wä kä 45 second. Ɛ video du a päk thi̱n. Mi ci video du mi cɛ päk thi̱n. Video mɔ, I hope that ba guic ni ti ki̱n diɔ̱k kiɛ ki̱n ŋuan a bä piny rɛy. Oh my God! Wow! Mɔ a guic ni ti ki̱n diɔ̱k kiɛ ki̱n ŋuan rɛy path a bä piny. Mi wi̱i̱ kɛ mat kɛn video ni da̱ŋ ŋuan ti la post kɛ cäŋ kɛl rɛy ni̱n ti 28 bi video ni ti kuɔr kɛl wi̱cdɛ wäl rɛw bikɛ post jiɛ path. Guɛy kɛ ni ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k bä piny la canɛ kulɛl bɛ la guɛy kɛ ni ti ki̱n diɔ̱k cap. Ni ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k cap mi la kɛn la guic kɛ video du bi ŋa̱c rɛy path kɛl bi biewni ti 336,000 bikɛ la rɛy ni̱n ti 20 day. Oh my God! Wow! Nɛmɛ ɛ tip mi di̱i̱t ŋal tuŋ ni nyin. Latdɛ video mɛ cɔk kä latdɛ jɛ bä pɛth kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bi ji̱ ŋal luäk kɛ ɣöö min cikɛ kuɛ alɔŋ. So bä ben kɛ ni̱n kɔ̱kiɛn kɔ bakɛ bä la lɔc ɛ gua̱a̱ one by one amäni mi ci kɔn diaal kɛ thuk. So lɛ ni mi tëë diw kɛ ŋäc in bä kɛ ɣöö bi kɔn complete kɛl. Bia tekɛ mal.